Dari. Slikaj Ritu pogledam. Sad ga vidim. Sad gore. Dolare se. Zima. Dari. Bravo, bravo.
Pa se hajde, ću ja. Ne za vrh se držati. Ovo ne. Što odustala? Ja, tako je prije isto. Treba pođu vlakiti i onda je došlo do vrata i išla nazad. Ja, pa dobro. Dobio. Doktorira? Dobio. Cijelo... Čekaj, to je svaki vikend doktorira? Svaki dan od 10 do 8 na večer, da. Gore kad smo bili u Samoboru, onda smo neke cure nešto pričali. Znaš, imati u Pazinu jedan dobar... kao zip. Go za bok,